Hebreonan 13. Eksortashonnan final. Laga amor di ruman kontinuá. No laga di mustra hospitalidat na stranhero. Pasobra dor di hasi esaki, algun hende a entretené angelnan sin sa. Kòrda riba e prezunan, komo si fuera boso ta huntu ku nan den prizòn, i riba esnan ku ta wòrdu maltratá, komo ku boso mes tambe ta den e kurpo. Laga matrimonio wòrdu onrá pa tur hende, i laga e kama matrimonial ta sin mancha, pasobra Dios lo husga fornikadónan i adulteronan. Laga boso karakter ta liber di amor pa plaka i sea kontentu ku loke boso tin, pasobra E mes a bisa, Nunka lo mi no bandoná bo, i nunka lo mi no laga bo desampará. Asina ku nos ta bisa ku tur konfiansa, Señor ta mi yudadó, lo mi no tin miedu, kiko hende por hasi mi? Kòrda riba esnan ku a guia boso, ku a papia e palabra di Dios ku boso, i konsiderando e resultado di nan kondukta, imitá nan fe. Hesukristu ta meskos ayera i awe i pa semper. No laga boso wòrdu hibá paki paya dor di tur sorto di siñansa straño, pasobra ta bon pa e kurason wòrdu fortifiká dor di grasia, no dor di kuminda, pa medio di kual esnan ku tabata okupá nan mes ku esaki no a wòrdu benefisiá. Nos tin un altar, for di kual esnan ku ta sirbi e tabernakel no tin derecho di kome. Pasobra e kurpanan di e animalnan ei, di kualnan e suma saserdote ta hiba e sanger den e lugá santu komo un ofrenda pa piká, ta wòrdu kimá pafó di e kampamentu. P'esei Hesus tambe, pa e por a santifiká e pueblo pa medio di su mes sanger, a sufri pafó di e porta di stat. Pa e motibu aki, laga nos bai serka dje pafó di e kampamentu, kargando su reproche. Pasobra aki nos no tin un stat duradero, ma nos ta buskando e stat ku tin ku bin. Dor di djento, laga nos ofresé kontinuamente un sakrifisio di alabansa na Dios, esta, e fruta di lepnan ku ta duna gradisimentu na su nòmber. I no laga di hasi bon i di kompartí ku otro, pasobra sorto di sakrifisionan asina ta agradá Dios. Obedesé boso lidernan i someté boso mes na nan, pasobra nan ta tene warda riba boso alma, komo esnan ku lo tuna kuenta. Laga nan hasi esaki ku goso i no ku tristesa, pasobra esaki lo no ta bentahoso pa boso. Hasi orashon pa nos, pasobra nos ta sigur ku nos tin un bon konsenshi, ku deseo pa komportá nos mes den tur kos na un manera onorabel. I mi ta roga boso mas ainda pa hasi esaki, pa mi por wòrdu debolbí na boso mas lihé. Awor ku e Dios di pas, kende a lanta for di e mortonan e gran wardadó di e karnénan dor di e sanger di e aliansa eterno, esta Hesus nos Señor, ekipá boso pa hasi su boluntat den tur kos bon, obrando den nos loke ta agradabel den su bista, dor di Hesukristu, na kende sea e gloria pa semper i semper. Amèn. Ma mi ta roga boso, rumannan, Soportá e palabra di eksortashon aki, pasobra mi a skibi boso en breve. Tuma nota ku nos ruman Timoteo a wòrdu librá di prizòn, ku kende, si e bin pronto, lo mi bishitá boso. Saludá tur boso lidernan i tur e santunan. Esnan di Italia ta saludá boso. Grasia sea ku boso tur. Amèn.